Wahabonye muhira rero. Muba heza. Karibu rero. Ego, asante sana. Icari kinzanye si ikindi. Ah, chéri wanje yarambwiye ikibazo kiri hano. Mvuka mu minago ahantu hatazwi, ariko ndakunda cyane kuko niwaneze mu minago, ubawe minago hejuru cyane, Rumonge hejuru hejuru hejuru. Muze dukunde aho tuba, duteza imbere ibyacu, dukunde ibyacu. Abari hanze muze tubake intara yacu ya Rumonge, niyatera imbere natwe bizoduha iteka. Minago, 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 muhira kugatumana kukurana tuhe. Umeze neza? Meze neza. Ah, muri make numva nezerewe cyane kuba umukobwa mwiza nkawe ashobora kumpa umwanya kugira ngo tuganire. Numva nishimye cyane. Kuyaga ni vyiza, nta kibazo na kimwe. Hama icacu wenda guhamagara, nawe sirazi ko je nawe dusenga hamwe kandi turirimbana. Ni kenshi tubama turi kumwe ku rusengero mu bikorwa vy'Imana. Nijoro nabaye mu gusenga, Imana irakunyereka je nawe twabaye. Wabaye? Yeah. By'ukuri? Ego. Sindabitahura. Muri make, kuva Imana itarabinyereka, je namye ndagukunda kuva kare, ariko nkabura ukuntu ndabikubwira kubera ubwoba, kuko urazi yuko nahise iwanyu muratunze natwe turakenya. Nagumye ngira ubwoba bwo kukubwira ko ndagukunda, ariko uno munsi kuba Imana yabimbwiye, nahise ndagukunda. Uwo mukobwa mwiza ubereye gukundwa. Ndifuza ko je nawe twoshinga urugo, ukazambera umugore wanjye. Ivy'urugo si amafaranga, mba nta kibazo na kimwe. Nimba Imana yarabikwemeza, tuzobisengera kandi byose bizokunda. Hama je ndiko ndihuta, wewe uraza muhira tubivugane, nta kibazo na kimwe. Sa murakoze ku mwanya mumpaye, numva nishimye cyane. Hama nzubira muri weekend nzoze tuganire, ariko mfise ubwoba, eske mama wawe sinzi ko azonyakira neza. Uraza, nta kibazo na kimwe, uraza. Karibu. Aha ni iwanje, niho mba. Karibu, urisanze. Merci. Muri make ndagukunda. Si. Ego. Ujya munsi mubona novuga nasa n'umuntu ari mu mwijima, ariko maze guca kuri ujya mugenzi wawe akanyizeza ati nta kibazo, nawe n'umwana mwiza, bizogenda neza, muyage, nabaye nk'umumengo aramurikiwe, abaye mu muco. Ego. Byiza cyane. Ariko sinzi nawe, nkeneye umbwira ijambo rihumuriza umutima wanjye. Nanjye ndagukunda. Urankunda by'ukuri? Yes. Ndanezerewe cyane. Nanjye ndanezerewe. Umbwira ko uyu mwanya nokwita gute? Yarambaye kwita Soleil, mugabo umuvyeyi yaguvyaye akwita Soleil ntiyakosheje mfa. Yego, niyubahwe, kuko uko uteye, uko bumvye, uko Imana yakuremye biri différent na ba bandi nagiye nabona. Sinzi uko bivuga, ahubwo reka mvuge uti ica mbere nshimire Imana iyo yakubumvye ukuri, ica kabiri nshimire umuvyeyi we yagerageje agakora tout moyen possible, kiriya gihimba cawe c'umubiri akigira entretien kugeza na n'uyu munsi ushobore kuba ufise physique nk'iyi, aspect nk'iyi, ndatwa kurusha abandi bose. Urakoze. Ubu unyenda Soleil n'akazina keza, ariko reka mvuge kurushinya. Mvuka mu minago ahantu hatazwi, ariko ndakunda cyane kuko niwaneze mu minago, ubawe minago hejuru cyane. Rumonge hejuru, hejuru, hejuru. Ndaryohewe rwose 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 kuba wanyakiriye hano hantu n'ibi bintu ntabyo nzi jewe sha sinzi kweri. Izi ntebe ni iz'iwacu muhira, ngaha ni muhira iwacu nyene, karibu bisanzwe, nta kibazo. Be abandi bari? Abandi bari ngaha nyene, hariho jewe na mama ko wanje nawe ntawe uriho, yagiye. Yewe be hajya uzi ko mama wawe ntamuzi? Mama wanje urashaka kumubona none? Cane. Hama chéri, mama wanje ari ahantu, ubu woza umubona aza nyene. Kweri? Ego. Nakwishima cane. Ego. Nice. Sama. Ivyo navyo mbona ni biki? I chéri wanje. Ibi nivyo twasezeranye, abako bimokere n'abako bari nikanda mbiri mu nzu yanje. Nice, ni kuri ibi bintu sivyo twasezeranye. Umukwe nk'uyu uya w'igipantaro nk'iki n'umushatsi atimoshe, oya, usa umukwe sinkeneye mu rugo rw'iwanje, sinkeneye nimva dushe. Nyarutsa, nyarutsa, mbone yasohotse hanze. Oya mama. Sinkeneye. Uno mu chéri wanje, mama. Sinkeneye izo aba chéri bakenye, narabikujije, narabikwihanije, sinkeneye. Mbone yasohotse hanze. Oya mama, uno mu chéri. Mumure rimwe, kabiri, gatatu, yasohotse. Sinkeneye, sinkeneye mukwe ngaha ameze uko. Oya mama, ya mu chéri wanje, Imana yawe nyene, Imana yanzaniye. Eka ye, ibyo by'iteka ry'Imana n'iby'iwawe nibyo mu rusengero utwara, sinkeneye mwabukwe hanze. Chéri, reka ngende, ndabona umenga ntivyoroshe. Oya mama, ni Genda, genda, mvira mu nzu, mvira mu nzu. Mama, nawe nahise kukubwira ngo ni umu chéri wawe, ni umu chéri wawe, sinkeneye, narakwiharije ngaha, sinkeneye abakwe impoke. Oya mama, none ko ndamukunda kandi akaba akenye, ndamugire nte none? Ibyo byo kumukunda kure no mu mutima ukuremwo, sinkeneye. Nkeneye bakuba bosi bafise icyo bafise ngaha, nta bindi bintu nkeneye ngaha. Mama, nibiki ko numva induru? Nibiki? Kare kare ka mwananje nagahomera buno wa mwene wanyu ngo ni Nice, warasenga yazanye ako kahungu ataco gafise ubwanwa nako ntikanimosha, uri gutura kari kambaye urupantaro, reka ntiworubona nk'ibabusha zo muri douche. Ehe mama, nta menshi, bimwe bavuga nivyo vyabaye. Bijya bijya, urabe mwananje, mwana atumvira. Imbwa y'imbwa nyene niyo yaje mu Kirundi, numva imbwa. Umukoma w'umukoma usibye n'imbwa. Nice, nivyo narakubariye wewe, Bibiliya yarakononye mu mutwe, uzopfira inyuma ya Bibiliya. Rendi jiskarende ngo ugiye muri ngo mbe ni murinde bijya bintu ngo korare. Reka reka, nagahomera buri uwo mukobwa wanje yananiye, ndaguheba ugende ube hariya ku masengesho yanjye, ureke kuzana ngaha impoceri ngaha mu nzu yanjye. Mve mama, ndababwire ntacyo, nta kibazo, byose bizosenga kandi bizoshoboka. Reka tubirindire yemwe. Ko nari naherutse numva umbwira ngo mugenda mu bukwe, ayo makuru byagenze gute? Waravuye ugenda? Ka muhungu sayo kuvuga hano gatutse umunwa mugabo. Niko kwima. Jewe nagiye, urumva na bwa bukene bwanjye. Nakuzi, nakuzi. Nagiye ntambaye ipantaro yanje. Iyi nyene? Ndashikayo. Amaze gushikayo, umukobwa aranyakira neza bro, aranyereka ko nkunda neza, uravyumva? N'urubizo ngira rutagase. Uyu urazi ko dukijijwe, ivyo bintu navyo ntabwo twojana. Sasa rero mama wiwe nimbare yo mama mama, umenga ni gitega muhungu. Ho, ayo yankoreye ho yarantutse, arantuka, ambwira ati hanze. Na madame wawe ari aho? Madame. Cyangwa yaguhaye runo rukabusha wagiye wambaye? Je nari nzi bona habere. Yego kwe, we ubona harya hantu baba gacana nawe n'ingene wari ugiye wambaye kino gikabusha nanone mbe. Nari bagiye gutiza ya pantaro muhungu. Ayo we ugenda watiye bana ko yo. Gusa ndakubwira ikintu kimwe, ndafise icizere kurya mukobwa tuzobana, naho biri uko byose nzobisengera Imana, ndazi ntacidakora, ntacidakora byose. Gusa umfashe gusenga ko byose biva mu gusenga. Nimba gukunda, ariko none kagukunda iwabo nabo bakabakwankana, umva bizoca biherera he? Imana izobikora muhungu, izobikora kabisa. Ivyo gusengera kabisa nawe hasigaye ntaco nobivugako. Shane hatari kweli. Pamana pamana, harya roti ndayemera ibeyi. Muze dukunde aho tuba duteza imbere ibyacu, dukunde. Twubake intara yacu ya Rumonge niyatera imbere, natwe bizoduha iteka. Minago, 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 muhira kugatumana. Hama mama. Sabwe. Babaze ni ikindi kintu naguhamagariye. Agenda kubigushira ndetse zejo. Chéri wawe? Ah, ntuzumare amazi ugire nka nice. Oya, ivyo je navyo nokora. Abe yiyubashe. Diaspora. Aba ari umu chéri ameze neza. Umva izina- Atagase. Mama, umva. Izina diaspora. Uraryumva? Ni iki gisigura iki? Umuvakansi. Ese navyo nzi. Uzomubona rero sasa. Sawa, gusa ntuzumare amazi ugire Oya. nka nice nice. Urazi ivyangiriye, ndakwizera mwana. None kurya ishinga amabuye. Ndakwizera mana, ndakwizera. Reka ndabirindire. Eh, birindire sejo none. Sawa, turindire bitera bihere. Chéri. Wahabonye muhira rero? Muba heza be. Amakuru y'iminsi? Nari ngukumbuye. Nanje, chouchou. Muri make reka nkubwire, vraiment je t'aime beaucoup, sans doute. Kandi wabeho mbega nakuramukije neza, sinakunda gusoni. Ndagukunda cane bro. Ego, so nta menshi novuga, naje ngaho kugira ngo ndahabone iwanyu. Urazi ko tumaze guhura akatari gake, ariko ndipfuza kubona amaboko. Mabukwe wawe mama ari inyuma. Hey, mumpamagarire pfa. Mama! Andamutse. Mama! Mama! Sa. Nguraho umushitsi. Daje. Karibu cyane. Ego, amahoro? Mahoro neza. Murakomeye? Yego, kaze cyane gahe. Yego, murakomeye. Chouchou, wamubonye mama rero? Sabwe. Undi wamukwe arondera. Mhm. Ndabona si ibintu si bibi kabisa. Narakubwiye ko ntazogutetereza. Cyane rwose mwana wanje, ndabona ko ari umukwe yifise ashaka afise hataha. Nubu rero yaragukeneye. Yego. Umwana wanyu nanje ndamukunda cyane kandi arabizi. Yego, kenshi nahora ndamubwira gushaka gushika ngaha mbone umuvyeyi wiwe, none ndanezerewe ko ndababonye. Muri abantu beza nkuko nanje mumpaye karibu mu kanya mbere. Ego, mbo jewe nta ngorane n'imwe, tuzobana amahoro kandi ndabijeje ko ata kibazo. Ariko ahantu sinazi ko ndahasanga uku aho iwanyu, ariko ni heza, ariko hari akantu uzobahindurira. Byiza cyane mwana. Burya umuvyeyi yaguvyariye umugore uri umuntu w'umudiaspora, ushitsi wiwe ntiworeka gukora akantu ngo umuvyeyi anezererwe. Yego. Uragize neza kabisa kandi kaze cyane, ndishimye kubabona kandi birampimbaye rwose. Hari uko bari gufunguza ngaho inyuma, ngenda bareke muganire. Yego, nihagera kugenda murambwira. Reka mama ntatsibagira agende n'ubundi. Ahubwo nambaye. Sawa rero, bye, mugende. Yego. Amahoro bane. Sawa, nawe musigara yanjye. Mama. Sabwe muhungu wanjye. Oh, je ndafise ikibazo bivanye n'ukuntu ibintu ndiko ndabona ngaha mu rugo vyantangaje. Ejo haheze nje nashitse nsanga nahise amosozi yamurenze, ariko akwidogera, sinzi, avuga ukuntu ngo wamufatiye nabi umu chéri wiwe uwo bakundana, bigaragara nk'umukwe kuri wewe. Mbega jewe byandoyeho nyene, birambabaza nyene ukuntu, kuko n'umwana tuvukana, sinzi. Yo, reka sha, iyo bankoreye nyene ni hatari, sawa kuvuga. Reka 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 muhungu wanje, aba bashikawe hari ingorane. Narabakoranije, ndabahanura, ndabaha impanuro ibereye y'ukuntu boshobora gukundana n'abahungu bifise, hari icyo bafise. Ariko nguyo yazaniye umuhungu w'impokera ngo ni umukwe. Namubwiye ati: "Sohokera mu rugo, usohokere mu nzu yanjye, sinkeneye." Niyo byatumye agirana ababara, atuntura, nuwasanze ariko ararira. Aha je nabumvirije, nabuze na kimwe. None yishinga amabibiriya, mara muri korale, mara hehe. Uwo ni ingorane, uwo ni ingorane n'ukuri Ngo kw'Imana. Bibiriya, Bibiriya. Ntiyumva, ndagerageza kuvuga ntiyumva. Gusa. Gusa mama, Uzopfa inyuma ya Bibiliya. ikintu nobabwira ni kimwe: mwebwe muri bashikanje, wowe uri mama wanje. Yego. Bisigura ngo ukwiye kugira uruhara ruto hagati y'urukundo Uratanguye. rw'abana. Nawe uratanguye. Nyumviriza. Nawe we sinkeneye agakobwa k'imokera. Aha. Uzotegereza kugenda kurondera ahantu hari icyo bafise. Kurya papa yari umugabo w'ijunja n'ijambo, niko nanje meze. Mvugisha ukuri, nkavuga ukuri kw'ibintu. Bisigura ngo umuhungu azoba azanye mwubahe, kuko ejo muzica azokumarira. Eka, ibyo sibyo, sinshobora kwemera. Sawa, nta kibazo. Ntigikunda, sinshobora kubyemera ibyo. Mama, nyumva. Babarire bumve. Vuga, mwananje. Babarire, ukazozana umukobwa ngaha w'imbokera. Neza cyane. Umwe yirirwa imvutu ehe. Dutore mw'ibarabara, ntuzokwinjiza hano. Sawa. Hapana. Nawe Ijambo urya ry'Imana muhungu, rivuga ngo: Subiza iyo wakuye. Nyumviriza, rivuga ngo ibuye ryagawe niryo ryagumije iki? Ibyo ni iby'iwawe, ibyo ni iby'iwawe. Okay, reka je ndabareke ngende Wewe bana ngende ku kazi. nishigikira, Reka nje ku ushigikira. kazi. Reka, Mwebwe we muga genda, gusa genda. Be attention. Ahubwo nanjye ndababise. Mvuka mu minago ahantu hatazwi, ariko ndakunda cyane kuko niwaneze mu minago. Ubawe minago, hejuru cyane Rumonge, hejuru, hejuru, hejuru. Chéri, babarira, bijya byavuye ku babyeyi, ikosa ryanjye, kandi urazi ko ari jye ndagukunda, ko atari mama ngukunda. Rero mbabarira jyenyine, n'ibyo cyo bikubabaza bidushavuza cyane. Ese ni mama nawe ntibizi ingorane z'ababyeyi. Hama nije ndagukunda, kandi nje tuzobibakaranyere. Chérie, nizeye ko utazohemukira kubera abavyeyi. Urukundo rwacu ni kurusengera, kurazi ko dukijijwe. Rero dufate umwanya tubisengere, umwanya wose tuze turasengera urukundo rwacu. Urabona ko dufise intambara zitoroshe, Satani ntaza dusamburire, sivyo none shusho? Ego chéri, je ngiye kwisengera, ngiye kubifukamira, ndazi byose bizokunda. Ndagukunda cyane kandi. Kandi nanjye ndagukunda rwose bivuye ku mutima. Mama, mama. Sana makiga, mwananje, ko numva utera induru? Reka nkubwize. Mbarire cara ngaho. Mama, uzi n'amakuru? Ndayazi. Nayisi nsanze ahagaze na rya shuri. Reka, ibyo ntitubariye uko nyene muko ntubumubeshe. Mama, jewe ndakubeshe? Sawa, rindira Nuse araza. muje ndakubeshe. Rindira araza, byose turabihetse. None ngaho karaje nyashamba. Uvuye he? Nabeshe none. Aha, je nari kumwe n'umu chéri wanjye. Umu chéri wawe uwe? Nice, urya mu chéri naramukubujije, sindamukeneye. Ni hatari. Ukeneye ko ndakwirukana uvire mu rugo? Aha. Mujyanirane nawe, ikizoba ntuzumbaze, ntuzundondere ngo ndi nyoko. Chérie, ça va? Ah, muri make sinokubaza kumeze neza, ndabona umeze neza cyane. Chérie, ndabakunda cyane by'ukuri. Nibaze niba wari ukeneye ubuzima bwanjye. Shi. Yego. Byiza cyane. Ntarakubona canke utarankunda, sinibaza ko abakobwa nk'aba babaho. Yego. Ni ukuri? Kabisa. Byiza cyane. Ndagukunda kurusha uko ukibaza. Muri iyi si dutuyemo nta bandi mbona, mbona umengo tubamo je nawe gusa. Nawe urashaka kunyica je nawe Be gusa. Uri mwiza bwa izo naturelle zawe, cheveux nziza, mugira bya bindi by'aba bandi bahindura iki. Ndakunda ukuntu uri muri make. Reka ndavuge mu Kirundi cumvikana: nzobana nawe ibihe bidashira. Kweli? Kabisa. Sawa. Musezeraniye iki ga chérie, mukunzi wanjye? Shusho, nuko nzokubyarira. Ndanezerewe cyane. Rumonge hejuru, hejuru, hejuru. Muze dukunde aho tuba, duteza imbere ibyacu, dukunde ibyacu. Abari hanze muze tubake intara yacu ya Rumonge niyatera. Imbere natwe bizoduha iteka. Ni.